Richard Tokbi nangpulo, bang pharo hini ke Orunodoi longlo. Nomal Momin akehai, Richard Tokbi pen nelitum chingvaisi. Non election kejut aphrang te, Amarsing Tisso akehai pen nelitum vangpo, angton Orunodoi nangpi-et aphan neli last time apilo. Adon tin, adon tin. Achiklo vang, pharo kre-hini ra, pharo phokli dun pen chenglo. Mo vangbom vangbom, assembly election an ke suri kethom keji nangtum achiklo vang keji. Kam ke nang ketin pen, sakuri bak lagi mami. Lapen anparta, kisi si kechelang aphan. Ration card dolang achoklo. Haladak si included lo. Je ningkan isi si kachelangji aphan, pharo tangka lam lohot, a hospital kedam tame, lakh pho, ningkan isi, akejoi pen si kelangji amarsai longpo, ningkan pho nangtum pahai pen, lakh ingkoi ra pho, akejoi pen si kachelangji amarsai nangtum long-i pu tong nangtum. Ayushman Bharat card pen. Dak gas kelongle dopik langpo. Dolangpo. Dolangpo, dolangpo. Lasi nanglitum non jangmi po laso chiklo, niphai ingkoi ra throk arni, nanglitum ador keso nai a-vote Amarsing Tisso aphan pehailo pulote, angton ahet gas connection akejoi pen long-etpo pusi nangtum aphan bangsa lamjak apelang. Non nanglitum gas connection longlo, sang akejoi pen inut pen lin pho, edon pen dan throksi dolo pulote, lin thomkep ra pho, akejoi avarsai longpo, lapen anparta nanglitum si kachelangji aphan, ningkan isi, lakh pho tangka, ningkan pho, lakh ingkoi ra pho longpo, lapen ke nanglitum osomar college kaporhe, dak to tahai, inut banghini. Matric pass pen, higher secondary first year, admission free. Books free. Lapen nanglitum osomar college kacharli aphan, arloso student atum aphan, first year, second year aningkan ruan, suri kep kep akejoi pen nangdoi kaso. Lapen apa, higher secondary pass pen aphi, higher secondary pass pen aphi, degree kacharli aphan, aningkan van, suri krehini ra pharo pho tangka lo-i dei. Degree porhedet pen aphi, MA kacharli aphan, anuttin a-student aphan, suri ingkoi ra pho pho tangka lo-i podon maltu. Self help group atum lakh kuti.